Karam nil hills time karbiang long thana bang pi rimbi terangpi tangte non berta ang ton pen arjupon iksine. Upper Dahuri ME School long mesen kangnya bench pencenglok kacharliatum katora asonsi dolang. Lakha inkoira trok duar baguri constituency local MAC Richard Tobi constituency arlo. Daihuri police station ke parlo Daihuri ME School ahem mate mesen pen kangnya bench pencenglok. Kacharli oso maratum katora sonsi thekpon long. Lasi lahai kilang charia bangjong si akam ciklem klipulute. Kuson si kacharlia so maratum ke paprangdam thekjima pusi daihuri mate men hansia rong aradatum local MSC Richard Tok biaphan kachuningri pedopon. Lapen karbiang long kachari CEM. Tuliram rong hang prabjin pen mesen kacharlia hem lapen mesen kangnya bench pen chenglok warsai keme nang pithek. Ason teme parji pusi apar daihuri men hansia rong arara tumpen chuning ripen nang pachini dun. CEM aphan kachuning ripon daihuri pen. Amu singti report Hills Time Karbiang Long. Bulong koma jia long nat stora long mi rihing short dead ajok mi kechu laso abirta long pen tong sikot pen bukulia police atum pen fire brigade hangdam pen ami kapamep dun long. Ponsita suring koi bak ahormu mecho pondet lo pusi kulata hem pupen nang thandun. Karbi atumke hakopen ta inglong arit katiki pu arondo. Lason se duar bagori constituency kudom singnar arong aradatum sok nempo katiki jiaphan pangcheng ponlo. Nongnam kachithangklong a director Rajiv Krokorona keso kelong nonomat GMCA chalong keso langpon bomlo Rajiv Kro ahin pen karbiang long aradaphan corona akeso pen kachire megjaphan Facebook live pen pachini Hampang karbiara pan niligat Kote medical college se sulang ngodin pen Fizumen ang pajiriglo Tema Nang litum Ni messenger pan anang long hijimen ang chahang pilo seningan ko pen kadu kabe hampang karbera pan suri kadon pa choi lo kadon meji ne matati atema pithe long ke thenai am prim se ke long lo lasen prim ha vaccine ke nan len to ma hijum ni nan to kang hon abang so hijum ni nang tun de phan nang hon bom hijum nang pi bom lu tang de pithe acha ta pitan de phan pa sung ni bang ve ji ni la bang sorom nong ne hai ve ji re re si ining bang cepat ini nang di tun ta pithe nang de la bang so ke so ining cepat ding wa ya me lo kichu kijun kene bat nang po ja ta vi sita lang bang ke jun re ni ichithe na hasen punje puning ada prang tame no tame na pini ke sudulo ponde dojon ani ako son hi puso pachal lo tam misi tam dawai chode son kali hi puso ho ekra no ho pultan nang damo la baso covid test pun chelang damo chata krena ni mesen di angela imprim ki ane tum ta vaccine ane ta krena ni anno sita stelam ya pernah yang nojin puluh tang deh dokter han chatani sister han jeni puso hoy ni ok nen son en unai non mama manang than bo lama sobi ang ding ni imprim ke nam huta ta chatani jeni ok nen son pinidu yan mai ne ma pinike so ti chatani dokter sister tum han
Pini ke sobong hot la haim prim endun lok lutan te pini kamu kesel dok tahay. Asal tanang ni Messi ang kanang tum na hexing imprim en lok pura ening separong nang ni ender apiran tum cire ni lamai en hang kici pung iri kecil sam lah bang cire na po angke na hanikan so hong ju er tum ba hem alo ke tum ta melo somar ta ma ke sa bang patong le lang akom ang nining gin nei lang pak omot pe chiu chi di tino nang tu agi sipon en kan pe ke hopen lo phone ako ada hansu idun ta hansu tharmi ta ke bai hansu ke bai ni marbu la jogi tu noi chi par ha ing mo do noi la bha ke sopi ta no kan dak se tu mati la hai pachi lo asi uthar ta tum han jimen pa chi lo Kado, dome thak me, kado. Ning kemenai lapen ning gache thenai KAACCEM abithung rengthama constituency containment zone along sanghan lapen kenang sot ahormu kerap kapajir dam. Ajak dingklui pen Karbi Anglong arat kar I regional force mate parties do anchingrum et nang jipu aphong radatum kehang padupon lo bonta ke damtang arni kachingrum ji aphan songja puatum kengkam chejorwang wedet lasso ajoine Karbi radatum kar I hemprek mate siksidul implement nang jipu kemangta chunchedet lo sitame pini ajak dingklui pen aphi Karbi Anglong arat aphansi birta keme akehai Muniram Teron ASDC Klembangphu Alangli Amena Facebook timeline along Regional Parties ASDC Lapen APHLC Chingrum et Lopusi Birta Pangdakpon Idamtang ni phaing koira ke thom February achiklo son visit ingtika tharpen chenglok bangpharoi sira thongke brapho kaprek risim kangtang ke ot asonga tumpen Chief Minister Abarim Akehai Sarbonanda Sonowala Thengno risim chehodailo lapen kedamtang March 6 achiklo Karbi Anglong pen adilung mankedo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Jalin Ponsi Union Minister Amit Shah pen chetong damsi Monsam lemdom mati peace accord aputhak chingwai ponlo lapen prabjin pen hemprek aparman mati ajir dingklui pen kachesong articles Parohini rapli aputhak pachun ponang po lason thak si pini arsikjit pen mai pado ponlong CEM Tuliram Ronghanga hin pen doan risim kangtang ke oratum Aphannom Chief Minister Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong nang humriji aputhak mai pedo nang ji pusi chuningri padopon Mayalong kachitong dun man kedo MP Akehai Huren Singh be MLA kedo an Akehai Bidya Singh Ingleng Akehai Dar Singh Ronghang Akehai Rup Singh Teron Akehai Amar Singh Tiso EM Lapen MAC kedo an Principal Secretary Secretaries kedo an Monsan Aklam ke Wangtang PDC ke Amai Phuson Bijit Ingtikathar KLNLF Pachethang Chunbang Akehai Rajak Dera Lapen Chenglok Klembang Phudoan Pinya berta lupuan pensi kang ton pon iklo. Domi takmi.